Pini nelitum nanglitum pherangke amei atum aphan nangchopha nangkok alam abang lason-ik henlo. Nelitum aso Kareng Phangchopi bihek arta pen class 4 an a class pen Roton Singnar ahem chobidunlo. Bidunbom, bidunbom pen pining an abang ke matric angdeng pass pen college anta kedun arta an nangkele an abang ke nelitum aso angjir aphan nangcholangrem pidetlo. Nangcholangrem pichot anchot ta kali, apran ta nang-en pidet. Ako Kareng inutvet apran pu ta kalidetlo non abang ke. Aphili ta ako padothukok. An ke banghini ni a-oso apran si nang-en pidetlo. Ke nelitum api apo apuriar atum abang ke manghu mangram si nelitum ke dopronglo. Lasi a-osopi aphan nelitum haso arni ke thang chininelo, pu amatsi pametang joilo, madu nanglitum pherangke amei atum aphan ta pachini thekthedetlo, Karbi Anglong arat an aphan sitame nelitum pachini thekthedet pen ningduk pen ajoine, kilu kilom pen ajoine, thang chinine pen ajoinelo. Lasi non an arni abang ke inut banghini rong isi pen sitame chingvailo, sarlar kethe keding gaonbura atum sitame ko-anpin alam ke kosonsi nanglitum pangsamriji ma. Laso apotsi asap bak ke chingvai sinang pulo rong pen ta nelitum chingvailo. Lasi pherangke amei atum aphan pha pen lahai alam Karbi Anglong arat do-an, kethe keding CM EM atum an sitame lahai alam nanglongdun pen nang-ingsai piji ma pusi nelitum pini nanglitum angno, nanglitum aphan sitame nangpha nangkoklo, laso alamthe abang pachini nangkoklo. Sopi kachevoi arni abang ke 20 tarik iklo. Pametang abang ke lake pinilo, 21 tarik lo. Roton Singnar atum abang apai apo aphan nanghanglo. Pini ke ajat akam suri do hitame nangtum dak nehem vangvek tha. Kachingvai nai arsikji alam do pu alamlo, apai atum sitame sarpi sarpura banghini dam pen arni kangsam apor hadak palelo. A-osopi aphan sitame asarpi sarpura ta chethekdam longlang, hong kebar gotei ta chethekdam long pensi ilom o apor arni kangsam 6:30 ne ko-an ne apor alom, imahang chichinine rem apor alom bahera kebar pensi a-osopi aphan abang ke kethitangsi ako Roton Singnar apiso abang ke thekdam long pensi laso alam paprunglo. Laso alam paprung pen amatsi anke kopi pen kosonlo ne pu amat hospital ta ilom o cheponlo. Hospital ta ponlo amatsi anke laso so ke achethe kavetanglo. Nangtum hem cheponde noi pu amatsi postmortem ta kori thekthe, thang athekthe pen haso rapak ta bidi nangpidun abang ave. Amatsi nelitum ke thang chinine amatsi a-osopi aphan hem chevandetlo, a-oso aphan abang me-an pidetlo. Me-an pidet pen sitame apiso abang nangchedun. Seta Roton Singnar kepathivek abang, kecholangremvek abang ke a-osopi aphan me-an kipi ahut sitame nangchetongdunde. Lasi koson aniyom pen ma ahem chobidunvek a-oso. Ningkan 15 lone, ko-an ne arta alom pen, ha? Roton Singnar ke a-iklo. Halatum abang ke Singnar lo, netum abang ke Phangcho lo, Phangcho puriar lo, Kareng Phangchopi apuriar apok lo nelitum ke. Lasi hala ne Kareng aphan apran endetlo, sitame hospital chepon isi sitame hospital along kepon ahut sitame hala apiso abang nangdunlo. Ta Roton Singnar abang nangdundedetlo. Ke doctor atum nangpulo lake kethitanglo. Pareng un-elo. Achethok alongsi thengpetlo pusi doctor atum abang than nangpachinidunlo. Amatsi nelitum ta ningduk ninglak pensi laso so si sarpi sarpura aphan nangpha pen damlo, amatsi anke sa pini neta dangpi pen pajunlang. Anpar ke hong kebar anta apai apo atum thekdunlong. Anpensi ilom o apor ajoine aphi abang ke Kareng abang aphan ke hala Roton Singnar apiso abang chethekdam longsi, kochonghoi lone jo Kareng ke, Pu amatsi sarpi sarbura atum chelangdunlo. La-an pen ke anke hospital chepon pen, pinelo, doctor paklang damlo amatsi, thitanglo lake avelo, achethoksi thengruklo, chebengpetlo pu jasi than nangpachinidun. Lasi, puriar isi pu che-akha ajoine si, puthakthak kuri si, puthakthak asingnar, puthak, phangcholo le ma, hem isi lo, puriarlo pu che-akha ajoine si, osopi aphan hadak bidunlo, hadak kebidun pen ajoine si laso oso apran kedam nang. Kecholangrem pen ajoine si apran kedam nang, apran ke-en apot nangsai pitha pusi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Lasi pini nanglitum aphan pherangke amei atum aphan nangkepha-i alamthe ke lahenlo. Ahokpet pen nanglitum pherangke amei pen Karbi Anglong arat an sitame ahokpet akangsai nangpidun tha, nang-ingsai pidun tha pusi nanglitum aphan, lamthe nangpachinilo, choningrilo. Ahoklo, nelitum matha thekthe rong isi pen pu chingvai amatsi, ilitum ke keduk det arat thang bisar thekthe, kendar thekthelo, po sorkar aron pen le, kethe keding atum aphan choningri choninglak pen, nangpabisar pinang pu amatsi dak Santipur Borpathar along nelitum lamhoi nangpidetlo. Athema Ratan Singnar asonson aso angjir aron aphan cholangremdet amonit aphan ke kosonsi kelo plot pu ma. Laso kamatha ajoine si nelitum lamhoi nangpidetlo. Santi thana along nelitum lamhoi nangpi ke nangpilo. Sitame OC sir abang nangchechak anlo, nelitum nep ingnang dampo pu nangchechakdunlo, tarik 12 arni kangsam apor abang ke nep ingnang vanlo pusi arjulong. Sitame pini arni an sitame ladak Santi, Borpathar lockup si dok, amonit aphan bibomlang, Diphu Central along pale damdelang. Pini arni an sitame lasi lason ladak, lason kehingno dak amonit aphan Borpathar lockup along kebeng aratong kemeji ma, mate Central an kepale pen arsikjik pen, pherangke amei Karbi Anglong arat atum aphan, arsikjik pen nangkangsai piji ma ke nanglitum si chinilo, nelitum ke thang chininedetlo sitame case abang nelitum pidetlo, lamhoi abang pidamdetlo, Ratan Singnar aphan sitame nep ingnang ponlo sita Diphu Central Jail along ke pini arni an sitame ponpik. Nelitum ke, Santi, ladak Borpathar along si nangbipiver pulote nelitum sitame, pu, chesong nangkokpo. Central along an paleji aphan ahokpet pen kangsai kelongji aphan ke nelitum sitame, chesong nangkokpo pusi nelitum chingvailo mathalo. Pak nangkokpo. Ke sitame Ratan Singnar atum phangchohem vangji ma. Laso, kopi pen koson pensi kareng apran kedam-i ma, lahai alam nangvang phangchohem an vang pen nangchethanji ma pusi nelitum phangchohem asor atum ke chonghong prong si dobomlo. La-an apor an nelitum chonghong sitame Ratan Singnar atum phangchohem along an vangvedet ajoine si nelitum sitame lam abang ke mane nanglitum aphan nangthan pachini nangkoklo. Aphan kachinghon ajoine netum lok ke aphi juri relo netum ke. Ahok kangsai longvek nangpo.